Паян ӗҫ рынокӗнче техника профессийӗсем хушшинче вакансисем йышлӑ. Регионсен хушшинчи компетенцисен центрӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗ ку енӗпе квалификациллӗ кадрсем хатӗрлессипе ҫине тӑрса тӑрӑшать. 75 ҫул хушшинче пин-пин специалист вӗренсе тухнӑ кунтан. Шупашкарти электромеханика колледжӗ вӑтам професси пӗлӗвӗн пахалӑхне ҫӗнӗ шая ҫӗклес тӗллевлӗ. Вӗренӳпе производство никӗсӗ ҫирӗп кунта. Колледжра вӗренекенсем пӗлӗвне тӳрех практикӑра ҫирӗплетеҫҫӗ. Алла диплом илнӗ ҫамрӑксем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ, тӳрех хӑйсен специальноҫӗсемпе ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Колледж питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Пӗтӗм студентсем кам унта вӗренет, паянхи куна ӗҫе кӗреҫҫӗ хӑйсен специальноҫӗсемпе. Пӗтӗм студентсем унта паян вӗренекенсем илес пулсассӑн 3 000 яхӑн. Кашни ҫул ҫӗршер студент тухса пыраҫҫӗ, вӗсем производствӑна каяҫҫӗ. Студенчӗсем хӑйсен специальноҫӗсемпе ӗҫе вырнаҫса пирӗн предпринимательсене савӑнтараҫҫӗ. Ахальтен мар 2012-мӗш ҫултан пуҫласа Шупашкарти электромеханика колледжӗ WorldSkills Russia юхӑма аталантарассипе координаци центрӗ пулса тӑнӑ. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан 341 ӗҫ вырӑнлӗ 19 лаборатори вырнаҫнӑ кунта. Юлашки ҫулсенче пирӗн колледж питӗ пысӑк улшӑнусем туса ирттерчӗ. Ҫӗнӗ приборсем, ҫӗнӗ станоксем илтӗмӗр. WorldSkills пӗтӗм тӗнчери сооружение ачасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Питӗ пысӑк вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пире вӑл питӗ хытӑ пулӑшать. Нумаях пулмасть вӗрентӳ учрежденийӗ федераци грантне тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксене ӑс пухма мӗн пур услови пур. Студентсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Чебоксарский электромеханический колледжа вӗренме кӗнӗ, мӗншӗн тесен унта пӗтӗм учительсем лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Вӑл хулара чи пӗрремӗш престижный колледж. Унта профессисем нумай, кирлӗ профессисем. Ҫапла пилӗк корпус халь. Эпӗ компьютерный системӑра вӗренеп. Техник по компьютерной системе урӑхла каласан. Михаил Игнатьев колледжра вӗренекенсемпе тӑрӑшакансене пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗ.